lapiti nan bakuaso sampai hati adik gadaikan cinta mandang rupiah tiap desa kalonyo itu mangko hadiah baru anginan lalu kini berkisah layang-layang tabang pun berganti arah menangi kumparan mencaliak panah hiup kusui tiap bumi denai cando batang indah badang buruang pun indah adonaninggo itu mangko cinta dia barubah de indah ado kadenainan adia aro itu mangko adia baralia cinta itu mangko adia baralia cinta. Salam sehat semua buat sanak famili yang ada di rantau. Semoga sehat selalu. Buat abang, udah, umi, utiah, mama, inya, apa, mandeh, mami, bunda, sadonyo. Salam sehat sejahtera menyambut Idul Fitri insyaallah 20 hari lagi. Anginan lalu kini berkisah layang-layang tabang pun berganti arah menangi kumparan mencaliak banang yo kusui dia teh bumi denai cando batang indah madau buruang pun indah adonaninggo itu mangko cinta adia barubah de indah ado kadenainan adia aro itu mangko adia baralia cinta itu mangko adia baralia cinta. Thank you.